Awor, ora bo kere ku e ta algo pa selebrá, pasobra e ta e finalisashon di e formashon, ora bo kere ku avp Futuro awe mester ta di húbilo pa selebrá, e karanan asina largo mi no a weita den e parlamento aki den e último ocho lunanan aki. E ta parse mas bien un belorio. I unda pa mas? Nos tin un lei pa trata ku a bin ku un dictum kuater. Señor Presidente di Raad van Advies, kiko ta dictum kuater pa esnan ku ta docente, juffrouw ku meneer di skol, un diepe onvoldoende. Ku si tabata ta un rapportcijfer, lo bo ta tin un twee en een half, señor Presidente. Anto ora un advies di Raad van Advies bin ku un dictum kuater, e Parlamento aki mester ta extra alert. E Parlamento aki mester bai den e e profundidat di e lei i mira si Gobierno a hasi e kambionan despues ku el a haya e konseho di Raad van Advies. Nos trabou i tarea ta pa mira si Gobierno hasi sufisiente kambio ku e dictum no ta kuatro mas pero por ta tres, por ta dos i ken sa por ta un, señor Presidente. Esei ta e tarea di e Parlamento aki. Anto pakiko mi ta bis'é? Pasobra nos no ta tin hopi debate den e Parlamento aki ultimo dianan riba e tema aki. Parlamentarionan nobo di futuro a puntra nos di mep kiko ta wòrdu sperá di nos ora algu asina bin i nos a splika ku ora ta dictum kuater bo mester bai den profundidat, señor Presidente. Anto p'esei mi tin ku remarká ku kon e tratamentu di e lei aki a kuminsá aki den, bo mes no tabata na Aruba na e momento ei, señor Presidente, Presidente interino Muzanine Wever di Futuro tabata sintá riba e stulinan. I mané ku e lei a drenta, la yama reunion, señor Presidente, den kuestion di algun minüt. Den kuestion di algun ora tur hende mester tabata aki den pasobra e lei a drenta òf e E konseho tambe a drenta, señor presidente, i e a disidí ku niun hende ta haya chèns pa hasi pregunta, apesar ku nos a splika ku tin tempu, apesar ku nos a splika e prosedura i apesar ku nos a splik'é ku e no tin e outoridat pa tuma un desishon asina. Diktadura ta keda chikitu bani lokual ku e señor aki a hasi, señor presidente. E a disidí ku e parlamento aki ta bai manda un blanko verslag. Un kos ku no ta eksistí. Paso kada parlamentario tin derecho di hasi pregunta i si ta un pregunta mes e tin derecho di hasié i niun hende, ni e presidente i sigur no e visepresidente ku obviamente no sa su trabou, no por kita e derecho ei di dje. Señora Muzanine Wever a kometé un eror garafal einan. Su mañan. Mi ta kere el a wòrdu teruggefloten. No sa dor di ken el a wòrdu teruggefloten. El a yama e reunion atrobe bèk. Nos tur ki den atrobe. Anto e ora ei el a bisa ku el a buska konseho hurídiko. I konseho hurídiko a bisa ku e no a hasi fout. Nos a pidié konseho hurídiko te awe no por dun'é. Señor Presidente, e ta zona konosí den futuro, no? Ku nan ta gaña un kos, ora bo pidi nan e prueba nan no por duna be. Pero nos ta bin riba esei mas despues.